E aloha mai kākou e nā hoahānau, aloha mai kākou. A e hoʻomaka kākou i kēia hālāwai nei me ka pule a noi aku wau iā Kēhau Peʻa e pule no kākou. Mahalo. Aloha ke Akua, mahalo iā ʻoe kēia lā nani, mahalo nui i kēia wā e kūkā kamaʻilio ana e pili ana kāu ʻeuanelio. Mahalo i ka puke Molemona i um, hāʻawi mai iā mākou i hiki ke heluhelu i kāu mau huaʻōlelo he mau mea kūpono no ko mākou ola. I loko o kēia hālāwai e mālama ʻia ana e um, he noi haʻahaʻa kēia iā ʻoe e noho pū mai me mākou, keu hoʻi me um, me Kawehi ʻoiai nāna e hoʻokele i ka haʻawina i kēia manawa. Um, e aʻo mai iā mākou i nā haʻawina e pono ai ko mākou ola, a mahalo nui nā mea a pau. A ʻo kēia ko mākou pule haʻahaʻa e waiho ana i mua ou me ka mahalo a me ke aloha nui. ʻĀmene. ʻĀmene. Mahalo e Kēhau. He, he mea hoʻohenehene kēia iā kākou nā poʻe Molomona, eh? Ma mua o kākou ua kapa ʻia nō hoʻi kākou he poʻe momona. Ua hoʻo, hoʻohenehene kākou ah, e nā hoʻomana ʻē aʻe, ah, kēlā mau poʻe momona, eh? No laila, ia ua momona, eh? Ua momona nō hoʻi ka hua. No laila, e Kawehi, e alakaʻi mai i ka haʻawina ke ʻoluʻolu. Hiki nō. Aloha kākou e nā hua kula Kāpaki. Eia wau ʻo Kawehi e hoʻokele ana i ka haʻawina o kēia lā. A e ʻimi e ke ʻimi nei wau i ka ʻuhane e noho pū e alakaʻi mai i hiki iaʻu ke hoʻokaʻaʻike i uh, nā waiwai e pono ai uh, no kēia haʻawina. A no laila, um, e luʻu kākou i loko o ka haʻawina um, o kēia mahina ʻo Ianuali, lā 22 i ka lā 28, a mokuna ʻekahi, a kala mai, Nipai ʻekahi, mokuna 11 i ka 18. A no laila, e kālele pū kākou ma luna o kēia mau paukū a mai um, Nipai ʻekahi, mokuna 11, a e noi wau iā Lono e hoʻomaka i ka heluhelu ke ʻoluʻolu. Hiki nō. No ka mea, eia kekahi, ma hope iho o koʻu ake ʻana e ʻike i nā mea a koʻu makua kāne i ʻike ai, a e manaʻoʻiʻo ana nō au, ua hiki i ka Haku ke hōʻike mai ia mau mea iaʻu, ʻoiai hoʻi au e noho ana me ka nalu ʻana i loko o kuʻu naʻau, kāʻili ʻia akula au i loko o ka ʻUhane o ka Haku, i kahi mauna kiʻekiʻe loa aʻu i ʻike ʻole ai ma mua, ma kahi aʻu i kū ʻole ai koʻu wāwae ma mua. Laila, Kēhau, hiki iā ʻoe ke heluhelu ʻelua i ka ʻelima. ʻAe. A ʻī maila ka ʻUhane iaʻu, Aia hoʻi, he aha kāu mea e makemake ai? A ʻī akula au, Ke makemake nei au e ʻike i nā mea a koʻu makua kāne i ʻike ai. ʻĪ maila ka ʻUhane iaʻu, Ke manaʻoʻiʻo nei anei ʻoe ua ʻike kou makua kāne i ka lāʻau āna i ʻōlelo aku ai? A ʻī akula au, ʻAe, ua ʻike ʻoe, ua manaʻoʻiʻo au i nā ʻōlelo a pau a koʻu makua kāne. Mahalo no laila no kēlā mau paukū, um, hiki ke ʻike i ka naʻau haʻahaʻa a Nipai e ʻimi um, ikaika nei i ka ʻoiaʻiʻo o ka ʻōlelo a kāna makua kāne. A no laila, uh, ke noi nei ʻo ia he kāhea i ka ʻuhane e kōkua Pehea wau e maopopo i ka ʻoiaʻiʻo o kēia mau mea, kēia haʻawina a kaʻu makuakāne e hoʻāʻo nei e hoʻoili ma luna ona, ʻeā? A no laila, um, ma ka paukū. ʻEono. A pau kēia mau ʻōlelo i ka ʻōlelo ʻia e au, hoʻōho aʻela ka ʻUhane me ka leo nui, i ka ʻī ʻana, Hosana i ka Haku, ke Akua kiʻekiʻe loa, no ka mea, ʻo ia ke Akua ma luna o ka honua a pau, he ʻoiaʻiʻo ma luna iho o nā mea a pau loa, A pōmaikaʻi nō ʻoe, e Nipai, no ka mea, ua manaʻoʻiʻo ʻoe i ke Keiki a ke Akua Kiʻekiʻe Loa, no laila, e ʻike nō ʻoe i nā mea āu i makemake ai. A no laila, um, hū, pā ka naʻau no ka mea, he keiki maikaʻi ʻo Nipai no ka mea, ʻaʻole ʻo ia maopopo leʻa i nā mea a pau, akā, ma muli o kona naʻau haʻahaʻa, ʻaʻohe ona hilahila e ʻimi i ka hoʻonaʻauao, ʻeā? A i loko o kona ʻano kanaka, i loko o kona maopopo ʻole, a e ʻimi ana ʻo ia. A, a no laila, he laʻana maikaʻi kēlā noʻu iho e, e, e ʻike ai. Pehea e nā hoa? He mau manaʻo paha kā ʻolua, e Kēhau a me Lono? Kulu ka waimaka, eh, ke lohe aku i kēia mau ʻōlelo o kēia ʻōpio, ʻae. A ke nānā aku kākou i nā hoahānau ʻōpio o kākou, hō, piha kuʻu naʻau i ka hauʻoli e ʻike i kēia mau ʻōpio e paulele ana, e, e kaukaʻi ana i ke Akua no nā mea a pau ma o ka pule ʻana. ʻEā? He, he hōʻike kēlā no ka haʻahaʻa o ka naʻau. Maikaʻi, maikaʻi wale. Mahalo e Lono. ʻO kekahi mea a ma ka paukū mua, ua komo ka haʻalulu i loko oʻu no Nepai ʻoiai ua kāʻili ʻia ʻo ia e ka ʻUhane a lawe ʻia i kahi ʻē. No laila, inā wau kēlā, haʻalulu loa aku ana, no ka mea, pehea lā, Aia nō wau ma kekahi wahi a laila lawe ʻia au i kahi ʻē. A ʻaʻole i kā, ʻaʻole i kāʻili ʻia kona kino, ua kāʻili ʻia nō hoʻi kona ʻuhane a hele ma kahi. Eia naʻe, he, he wahi ʻokoʻa, ʻeā, ʻaʻole ʻo ia paha kamaʻāina, ʻoiai he ʻōpiopio ʻo ia, ʻeā, ke hele nei a kamaʻāina, a laila, ʻoiai he, iaʻu, ʻoiai he ʻōpiopio, he mea, he mea hou paha iā ia ʻike ʻana i kēlā, no laila, ʻo ia ke kumu no koʻu haʻalulu no, no ia wahi ʻōpiopio. No, um, ʻae, ʻo ia nō kekahi manaʻo. Yeah, ʻōlelo ʻia, ʻAkahi mauna kiʻekiʻe loa aʻu i ʻike ʻole ai ma mua, ma kahi aʻu i kū ʻole ai koʻu wāwae ma mua. ʻEā, no laila, um, Pono kākou a pau e ʻano wiwo ʻole i loko o ka maopopo ʻole ka ka hoʻāʻo e ʻimi i kēlā ʻike um, a e nalu, a e nalu me ka naʻau, no ka mea, pono kēia mau mea e ʻano uh, e like me ka ka pipikū, ʻeā? Pono i, i momona ka ʻai, pono e ʻano nalu a noʻonoʻo pono. Um, me ka manawa. ʻAe, pono i kēlā wā, ʻeā? E ʻae i ka ʻuhane i paʻa i ko kākou naʻau. Ua aʻo uh, kākou mai nā haʻawina uh, ma mua o kēia, ʻeā? Ke paʻa ka naʻau, ʻaʻole hiki ke aʻo. ʻEā, no laila, he, he mea nui ka hoʻāʻo e um, wehe i ko kākou puʻuwai, ko mākou waihona noʻonoʻo um, i nā manaʻo a ke Akua. No ka mea, ʻoi aku ka maikaʻi o kona mau, um, o, o kona makemake no mākou, ʻeā, um, mahalo kākou no, no nā manaʻo i hāpai ʻia a e holomua kākou. A no laila, eia ke kiʻi o Nipai e noi haʻahaʻa nei um, e, e ʻimi i kēlā ʻike. A no laila, um, kekahi o kākou hele i ka hale laʻa, kekahi o kākou ʻimi i kekahi wahi kaʻawale e pule, a e ʻimi noiʻi uh, i ke ala pololei. i ke koho e pono e, e koho ai. A no laila, um, yeah, nui, ua, ua pā koʻu naʻau i ka heluhelu ʻana i kēia haʻawina a me nā paukū. Ua ʻike wau, he hana e hana ai. ʻO ka paulele, ʻaʻole hiki ke noho nani a manaʻo e hāʻawi mai wale ʻia ka ʻike, ʻeā? A pono e um, komo a luʻu i ka hana. A no laila, um, ʻo ia nō kēlā kiʻi, hiki ke holomua. E, e huikala mai iaʻu, e Kēhau, ʻaʻole wau i makemake e e hōʻeha i kou naʻau i kaʻu ʻōlelo, e huikala mai iaʻu. Akā, he ʻoiaʻiʻo kāu, he ʻano haʻalulu, eh? Inā he ʻōpiopio ʻoe a loaʻa kēlā ʻano hana. Akā, noʻu iho, nānā aku wau i ka ʻiʻini uh, kūpono a Nepai, eh? Me he mea lā ua kūlia ʻo ia i ka nuʻu, a ua lawe ʻia ʻo ia i ka nuʻu e ka ʻUhane Hemolele, a ua moa, ua ahuwale, ua ahuwale kona nānā ʻana. Mahalo no kēlā manaʻo. ʻEā, pehea kākou e noi e, e mea ma, ma ka lumi papa e ke kumu, hiki ke hoʻākāka mai ʻeā, i ka haʻawina. Pehea kākou e a, a no nā ʻōpio, ʻano maikaʻi ko lākou lawena. ʻAʻohe hilahila ma kekahi ʻano e nīnau wale a, a hāpai i nā manaʻo e like me nā kamaliʻi hoʻi, ʻeā, ʻaʻole lā, ʻaʻohe o lākou um, makaʻu e nīnau wale, a, a pono kākou e noʻonoʻo pēlā kekahi ma ke ʻano makua, oh, hūpō i nā nīnau, ʻaʻole wau maopopo leʻa. ʻAʻohe hilahila i ka maopopo ʻole o ka ʻo ka mea e pono ai ka ka ʻimi, ʻeā? So pehea kākou e ʻike ai i ke aloha pau ʻole a ka Haku? He aha nā hōʻailona e kū nei ma kēia moʻolelo um, i loko o ko kākou ola, uh, o ke aloha pau ʻole a ka Haku? Mau manaʻo e nā hoa? Um, e kuhi hou wau i kēlā paukū mua e pili ana ka lawe ʻia um, ʻo ia, uh, a i ʻole kona ʻuhane ʻeā, i kahi ʻē ma ka mauna kiʻekiʻe. Manaʻo wau ma laila nō he wahi mālie, he wahi um, e hiki ana ke uh, ʻōlelo aku kekahi i kekahi, a e hiki ana ke uh, ke hele a pili maikaʻi. Uh, no laila, eia naʻe, um, ʻike wau e pono ana paha um, e um, ka, ke kamaʻilio ʻuhane i ke Akua, ʻeā? No ka mea, ʻaʻole kona kino i hōʻea aku i ka mauna kiʻekiʻe. Akā, eia naʻe ka, um, ka lawe ʻia aku i kahi e mālie, e mālie ai i hiki ke um, hoʻomau ke kamaʻilio. Um, manaʻo wau kēlā he hōʻike i ke aloha, ka um, o ke Akua iā Nepai. Um, a laila, ʻae, ia kēlā a me i loko o kēia mau paukū a pau, hōʻike ʻia ke aloha nui o ke Akua iā, iā, iā kākou a pau. Mahalo. He manaʻo koʻu e hoʻopili pū ai me ko Kēhau. E like me kāna i ʻōlelo ai, he mau wahi hemolele, he mau wahi ʻihiʻihi a ʻanoʻano ko kākou, ʻo ka hale pule ʻoe, ʻo ke kahakai, ʻo ka mauna ʻoe. Akā, eia kekahi mea hou aʻe, he manawa ko kākou e kamaʻilio ai me ke Akua. Hoʻomaopopo wau i kekahi ʻōlelo noʻeau a Tūtū Maluʻihi i aʻo mai ai iaʻu. E hoʻolilo i ka manawa me ke Akua. ʻAʻole wau i lohe mua i kēlā. E hoʻolilo i manawa e noho pū me ke Akua. E pule nou, e pule no ka ʻohana, a makemake wau i kēlā manaʻo e hoʻolilo i ka manawa e pule aku, e kamaʻilio me ko kākou Makua. No ka mea, he kūpono kēlā, a e ʻike ana kākou i kona aloha. I ka wā a kākou. e hoʻolilo ai i manawa me ia. A nani kēlā mana manaʻo e Lono. Mahalo ka hoʻolilo i ka manawa me ke Akua. Um, a mahalo e Kēhau, ʻeā, ka, uh, ka, ka pono e, e uh, loaʻa kēlā ʻano ʻiʻini e um, e huli i ke Akua. A no laila, um, Eia hou aʻe, kala mai iaʻu e, e Kawehi. He manaʻo hou aku? E, i ka ʻohana o Lehi, i ka manawa i loaʻa ai nā pōmaikaʻi he nui, he lehulehu, he aha kā lākou i hana ai? ʻO ka mea mua a lākou i hana ai, ʻo ia hoʻi ka hoʻohemolele ʻana, ka hōʻihi ʻana i kēlā ʻāina ma ke kūkulu i ka ahu me nā pōhaku, eh? E hoʻonani, e mili, e mililani aku i ke Akua. No laila, ua kūkulu nō hoʻi lākou i kahi hemolele e, e hoʻolilo ai i manawa. No laila, hiki iā kākou ke, ke kūkulu i, i mau wahi palekana, i mau wahi hemolele no kākou iho. Ma ke ʻano he mahalo no kēlā manaʻo um, pololei, ʻeā? Ma ke ʻano he ʻohana e kahukahu ai kākou i kēia mau haʻawina no nā keiki e kuhi ai ʻo ke Akua ka mea kūhelu, ʻeā, ka mea e kia ai. A no laila, iā ʻolua e walaʻau ana, noʻonoʻo wau i ke ʻano uh, o ke kumu, ʻeā? Makemake mākou e ili i ka ʻike ma luna o nā poʻe haumāna. Kekahi o lākou e hopu a a paʻa i kēlā ʻike, kekahi o lākou komo i kekahi pepeiao a puka ma ka ʻaoʻao ʻē aʻe. A no laila, no Nīpai, um, i koʻu manaʻo, ma muli o ka laʻana maikaʻi o kona makua kāne, ua ʻike ʻo ia i nā hana e hana ai e ʻimi i ka ʻoiaʻiʻo. A no laila, ke noʻonoʻo wau i kēia, pehea kākou e ili ai i kēlā uh, ma luna o nā keiki, pehea kākou e, e hahai pū um, iā Nīpai a me uh, ka hana, ke aʻo o kāna makuakāne ʻo Lehi hoʻi. No laila, ʻae, hū, maikaʻi loa kākou. E holomua, e holomua. He manaʻo koʻu. Um, yeah. Haʻana mai. Mahalo, mahalo nui e uh, Kawehi i kēlā manaʻo e pili ana ke aloha makua kāne no ka mea kēlā he like loa me ko Iesū aloha nui i kona makua kāne ka um, ka makemake e hana i nā mea a ka, um, kona makua kāne i makemake e hana ai. No laila, ua ʻae koke, ua hana koke, ua um, hoʻomak, ua, ua mōhai, ua lilo ʻo ia i mōhai aloha no kākou a pau ma muli o kona aloha i kona makua kāne. Um, a like pū me Nepai, ʻeā, ʻoiai aloha nui ʻo ia i kona makua kāne, hahai ʻia, ua ʻae koke ʻia kahi e hele ai, hele ana ʻo ia. ʻEā. No laila, um, mahalo kēia. Ū, momona. He mau poʻe momona kākou. Momona maoli He nō. momona maoli. Momona kēia mau ʻōlelo. ʻAe. Yeah, e mālama ana wau i ka ʻōlelo a ke kupuna aʻu i hāpai mai. Haʻi ana wau i kaʻu keiki, e, hoʻolilo i ka manawa i ke Akua maikaʻi. Mahalo. A no laila, e nā hoa, um, eia kekahi mau nīnau e noʻonoʻo ai iā kākou e um, kele ana i nā paukū ma um, Ka mokuna 15 o Nīpai ʻEkahi hoʻi, eia nā nīnau, Pehea kākou e ʻimi i ka ʻōlelo a i ʻole pane mai ke Akua? Pehea kākou e loaʻa mai i ka haʻina hoʻi mai ke Akua no nā nīnau a kākou e noʻonoʻo nei, ka makemake o ka, nā ʻiʻini o ka naʻau hoʻi. Pehea kākou e hahai i ka ʻōlelo aʻoaʻo a, a Nīpai? Pehea kākou e hahai i kona laʻana? A no laila, uh, e alia iki, e kele ana kākou i ka Puke Moramona. Mahalo e Kēhau. A iā, iā ia e hoʻomākaukau ana i kēlā, um, i ka hoʻomākaukau ʻana i kēia mau haʻawina, a he makahiki hou kēia a ke noʻonoʻo nei pū wau um, i koʻu makua kāne. Uh, ʻo kona lā hānau um, e hiki mai ana i kēia pule. Uh, pehea wau e hōʻike i ke aloha i koʻu makua kāne? Pehea wau e uh, hiki ke kūʻai i nā mea, ʻeā? Akā, ua noʻonoʻo wau, eh, you know, mamake au papa e kūkulu i kekahi uh, waihona no kona mau ukana i waho ma ka pā hale hoʻi. A pono i nā lima kōkua no laila ʻo ia kā kākou i, i hana ai um, kēia Pōʻaono i, i hala iho nei. Akā ʻae, so e noʻonoʻo kākou i ka pilina e like me ka ʻōlelo a Kēhau, ka pilina ma waena o ke keiki a me ka makua kāne. A no laila, uh, mokuna 15, a e hoʻomaka kākou inā hiki ke uh, e ʻelele kākou i lalo ma kahi o ka paukū 23 i, i ka 25. A e Kēhau, hiki iā ʻoe ke hoʻomaka. Nā mea a pau. 23. Um, a ʻī maila lākou iaʻu, He aha ke ʻano o ke koʻokoʻo hao a ko kākou makua kāne i ʻike ai e moe ana i ka lāʻau? Lono. A ʻī akula au iā lākou, ʻO ia ka ʻōlelo a ke Akua, a ʻo ka mea e hoʻolohe i ka ʻōlelo a ke Akua, e hoʻopaʻa mau i ua ʻōlelo lā, ʻaʻole loa lākou e make loa aku, ʻaʻole hoʻi e hiki i nā hoʻowalewale a me nā ihe wela o ka mea kūʻē ke lanakila aʻe ma luna o lākou, i ka hoʻomaka i ka hoʻomakapō ʻana iā lākou, e alakaʻi aku ai iā lākou i ka make. Kēhau, 25. No laila, ua hoʻoikaika akula au ʻo Nepai iā lākou e hoʻolohe i ka ʻōlelo a ka Haku. He ʻoiaʻiʻo, ua paipai akula au iā lākou me ka ikaika a pau o koʻu naʻau a me ka mākaukau a pau aʻu i loaʻa ai, e hoʻolohe lākou i ka ʻōlelo a ke Akua, a e hoʻomanaʻo e mālama pono mau i kāna mau kauoha ma nā mea a pau. Hū! ʻEā, no laila, ʻo Nipai ikaika loa kona ʻōlelo iā Lemana a Lemuela mā no ka mea, ʻaʻole lākou piliwi, e a ua ma muli o ko Nipai hana e ʻimi i ka ʻoiaʻiʻo, ua paʻa iā ia kēlā ʻike. Ua maopopo leʻa ʻo ia i ka ʻoiaʻiʻo o ka ʻōlelo o kāna makua kāne i ka ʻōlelo a ke Akua. A no laila, kēlā manaʻo, he aha ke koʻokoʻo hao? ʻEā? He aha ka ʻōlelo a kēia manaʻo a ka makua kāne e hāpai nei? A no ka poʻe kamaʻāina ʻole, ʻeā? A no laila, um, pehea ko ʻolua manaʻo no kēia mau paukū? Ua pololei kāna ʻōlelo. Ua pololei kāna ʻōlelo kona he ʻano nukunuku eh? He ʻano nuku nukunuku kēia i kona mau kaikuaʻana ke nānā aku i kēia pōʻaiapili. Akā, noʻu iho, ʻo Nepai he naʻau haʻahaʻa, he naʻau palupalu kona, no laila, i kuʻu manaʻo, pono e heluhelu e hoʻopuka i kēia mau ʻōlelo ma ke ma ka naʻau haʻahaʻa a Nepai. A, he aha ke ʻano o ke koʻokoʻo hao a ko kākou makua kāne i ʻike ai? E moe ana i ka lāʻau. ʻAʻole. He aha ke ʻano o ke koʻokoʻo hao, you stupid kaikuaʻana e no ʻaʻole. ʻAʻole, ʻaʻole ʻo ia i kuhi hewa iā lākou. No ko lākou hōʻola ʻia ʻana, ua I kuʻu manaʻo, ua kulu kona waimaka e kāhea aku iā lākou. Pehea ʻoukou i ʻike ʻole ai i kēia manaʻo? Ua pule anei ʻoukou? Ua noi aku anei ʻoukou i ke Akua? ʻAʻole. A, e ʻoluʻolu. E, e. No laila, ua hoʻopalupalu ʻia ko lākou naʻau ma ke, ma kekahi ʻano, e. He aha ka manaʻo o ka muliwai a ko kākou makua kāne i ʻike ai? ʻAe, no laila ke hōʻike nei ʻo ia i ka laʻana pehea e ʻimi ai lā, pehea lākou e ʻimi pū ai i ka ʻoiaʻiʻo, ʻeā? No laila, ʻaʻole ʻo ia e like me kāu i ʻōlelo, ʻaʻole ʻo ia i nuku ʻino iā lāua no ka maopopo ʻole, akā me ka hoʻōho, ē, ua pule anei ʻolua e ʻimi i ka ʻoiaʻiʻo o kēia mau mea, ʻeā? Inā ʻaʻole, e aho paha. ʻAe. A no laila, um, mahalo wau i kēia hui. He mau hoa ʻoukou oʻu e kōkua i kēia wahi kanaka hemolele ʻole e ʻimi mau i ka hoʻonaʻauao i hiki ke hoʻokaʻaʻike, kolekole e pili ana i kēia mau momi, kēia mau haʻawina a ke Akua e hoʻāʻo nei hoʻoili kekahi o nā haʻawina pono wau e heluhelu oh ʻaʻole i paʻa ʻo Kawehi i kēlā haʻawina ah pono e hana hou pono e ʻimi noiʻi hou a no laila pono i nā nā hoa nā nā lima kōkua nā mea kākoʻo i hiki ai iā kākou a pau ʻoiai e like me nā mea i hāpai ʻia ma mua makemake e ʻimi i ka hauʻoli o ka ʻohana a pau ʻeā? ʻAʻole like ka momona o ka ʻono o ka hua inā ʻo ʻoe wale nō ka mea e ʻai nei, ʻo ʻoe iho wale nō, ʻeā, he mea e kaʻana aku, e hāʻawi aku pū i nā i nā hoa aloha. A no laila, ʻae. Ah, pau lilo i ka uē. ʻAuē. Oh, e, ho e hoʻi kākou i ka pōkā mana a e mea mamake wau e um, pani i kēia haʻawina me ka nānā ʻana uh, ʻae, eia ʻo Nipai e, e hahai kākou i kona ʻano haʻahaʻa, i kona ʻiʻini um, e, e mea ʻimi noiʻi a e pule, ʻeā? Ua lilo ʻo ia i ka pule, ʻeā? A pēlā nō ʻo ia e um, hoakaka i nā mea i ili ʻia ma luna ona. A a pēlā ʻo ia i ʻike i nā mea a pau, ʻeā? Ua ʻike ʻo ia iā Malia, iā um, Iosepa, iā Iesū, kona ola, ua ʻike ʻo ia iā Babylona, ua ʻike ʻo ia i ke ʻano o nā kānaka, ke hoʻolohe a ke hoʻolohe ʻole lākou, a ua hiki iā ia ke ʻike i nā hihiʻo o kāna makua kāne a ma muli o kona paulele i ka ʻuhane. A no laila, e noʻonoʻo pū kākou e hana pēlā kekahi. A e holomua kākou i ke mele ke koʻokoʻohau. Koʻokoʻohau, ʻeā? E paʻa kākou i kēlā koʻokoʻohau a e heluhelu wau i kekahi o nā laina o kēia mele. Um, ua hoʻāʻo kākou e hīmeni ma mua o kēia, akā, paʻakikī ka launa ʻana i nā hua ʻōlelo me ke mele, akā, e, e hoʻolohe i nā hua ʻōlelo. Iā Nipai mea nāna ma, ma mua, hōʻike, i, hōʻike ʻia mai ma ka hihiʻo kamahaʻo ke koʻokoʻohau ʻaʻiʻaʻi. E hopu i ke koʻokoʻohau, pūʻili ʻia a paʻa. A ʻo ke akua, a ʻo kā ke akua ʻōlelo ia e kaʻi i ka home laʻa. ʻOiai ka huakaʻi oʻo nei, ua nui nā ʻōnou ma wai ma waena o nā. ʻohu pō, ua pilikia mau. E hopu i ke koʻokoʻo hau, pūʻili ia a paʻa, a ʻo ke akua a, a, a ʻo ka ʻōlelo ia, e kaʻi i ka home laʻa. A hiki iā ʻoukou ke ke hele i ka mele Ziona a e heluhelu, e hoʻolohe i ka mele, akā um, ma kēia ao nei, pono e kūpale, a no laila, ʻo ke ano, ʻo ke ala maikaʻi no ke kūpale ʻana mai nā ʻino o kēia ao nei, ʻo ia nō ka paʻa, a i ʻole ka pūʻili ʻia a paʻa i ke koʻokoʻo hau. ʻEā. A no laila, ʻo ia koʻu mau manaʻo, he mau manaʻo pani paha ko ʻolua e nā hoa. A ʻo ia, ʻo ia wale e nā hoa kula Kāpaki, a lana ka manaʻo, a ua hiki iā kākou a pau ke um, hoʻomanaʻo i kēia haʻawina a e hoʻohana. ʻO ia wale. Mahalo. Ma ka inoa Iesū Kristo. ʻĀmene. ʻĀmene. Mahalo e Kawehi, mahalo e Kēhau no ke komo pū ʻana i kēia kūkā kamaʻilio a kākou a naʻu nō e pani i ka pule. E ke Akua ko mākou Makua i loko o ka lani, eia nō hoʻi mākou ke ʻākoakoa nei i ka hopena o kēia hālāwai nei, a me ka mahalo, ka naʻau i piha me ke aloha me ka mahalo, a no ka pōmaikaʻi o kēia puke puke a Molomona, a i ko mākou kūkā kamaʻilio ʻana no ia mau mea, ua piha ko mākou naʻau me ka mālamalama o kāu Keiki hiwahiwa ʻo Iesū Kristo. E ʻoluʻolu e ke Akua e alakaʻi mai, e nāu nō e alakaʻi mai iā, iā mākou, i kēia pule a mau loa aku. A eia kā mākou leo pule a ke pule nei a me ke akahai me ka huikala ma ka inoa o kāu Keiki hiwahiwa ʻo Iesū Kristo. ʻĀmene. ʻĀmene. A hui hou. Hui hou, mahalo.